bag na caite Tá farsnachta na hasab an saghrian Ceir dhéantha sé anis nuair a sé an tasmór a ghrian Tá an geala chus a spéir bíonn si gomí sprí le réalta bheag a geala fannaí Ach an sin fecinn sin nach bhfuil an farsnachta las a fuair sin is le bheag an dríocht a áiríonn si Bouli Nach de ban hag berchan sin Bouli gimach le síos Éiste gí an is agus fecha gí Seos cefi Bouli gus a cháde